Helo, a croeso I sesiwn adolygu ffiseg. Mae hwn yn cael ei wneud trwy e-ysgol. Mae e-ysgol yn prosiect sy'n cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru. So prosiect yw ei helpu chi I adolygu gyfer eich lefel A chi. Mae'r prosiect wedi mynd yn cwbl o blynyddau, a beth sydd gyda ni fan hyn yw link. Os chi moyn cael pip fach ar y link hyn, mae recordiau sydd wedi cael ei wneud yn y gorffennol ar gael ar y wefan. Mae nifer o pynciau gyda chi ar y tudalen yna. Mae'r recordiau ar gael, maen nhw'n tua beth I hanner awr I 3/4 awr o hyd, felly cerwch y pip fach arno fe. Beth fyddwn ni'n wneud heno yw adolygu ffiseg sylfaenol sydd yn gallu dod mewn yn uned 1 yn y cybac, ond hefyd gallai peth o'r stwff hyn mewn ar uned 2. So sylfaenol, ni siarad am y pethau sydd rili eisiau chi gwybod am bes ffiseg. Yn gyntaf gyd o fewn y syllabus ei hunan, beth sydd eisiau chi gwybod. A beth byddwn ni'n neud yw allu tico'r pethau hyn fel chi yn gwybod nhw. Neu os chi yn adolygu, mynd dros o pob un yr ein a meddwl, mae ble mae y stwff hyn, fi'n gwybod a wedyn symud ymlaen I pob un. So, yn y manyleb ei hunan y syllabus, yn y manyleb hyn, gyntaf gyd mae eisiau chi fod yn gwybod bod 6 uned SI I gael, sef y kilogram, metr, yr eiliad second, amp, y môl, a C am Kelvin neu gyda tymeredd. Felly, mae gofyn bod chi yn gallu torri unrhyw uned ffiseg lawr I dim ond defnyddio y 6 uned sylfaenol. Newn ni enghraifft o hwnna. Na beth yw torri fel lawr, cynrychioli'r unedau dim ond y 6 term na. Rhan C, mae gofyn bod chi'n gallu gwirio hafaliadau am homogenaeth. Homogeneous, sydd yn dangos bod yr unedau yn gwmws yr un peth ar un ochr I gymharu gyda ar ochr arall, dangos bod nhw'n gywir. Mae gofyn bod chi'n gwybod beth yw'r gwaniaeth rhwng sgelar a vector, a bod chi hefyd yn gallu rhoi y gwaniaeth rhwng nhw, ond hefyd rhoi enghraifft o sgelar a enghraifft o vector. Pan mae'n dod I vectorau, mae'n gofyn bod chi yn gallu gweithio mas, os oes gyda chi vector I vector, fel I gweithio mas beth yw y resultant, y cyd-effaith o y 2 vector yna. Na beth yw hefyd yw cydrannu'r vector yn 2 gadran. Gofyn bod chi yn gwybod beth yw dwysedd a sut I defnyddio dwysedd I gyfrifo mas a cyfaint. I wneud hwnna, mae gyda chi gwaith ymarferol. A F, mae gofyn bod chi wedyn yn ystyried beth yw effaith troi, basically beth yw moments. So dewn ni edrych ar pob un o'r ein yn tro heno. Right, so fel o'n i'n gweud, mae tudalen yma ar gael ar gwefan cybac. So os byddwch chi'n mynd mewn I cybac type o ffiseg mewn, o ran adnoddau, maen nhw'n torri lawr, mae enghreifftiau gyda nhw adnoddau, a wedyn mae gyda chi'r tudalen fach hyn sy'n tynnu popeth at ei gilydd yn neis. So fewn y tudalen yma, gyntaf gyd fel ni'n gweud, mae gyda chi'r 6 uned. So gallwch chi fod yn testo'ch hunan ar hwnna, cael rhywun, neu cyfrwch un ochr lan, a wedyn byddwch chi'n mynd trwyddo y mas cael ei mesur mewn kilogram. Hyd mewn metr, amser, eiliad, cerrynt mewn amps, tymheredd, degrees Kelvin, a swm sylwedd mewn moles. Byddwn ni'n siarad ambiti oedd bod chi yn gallu torri gwerth mewn i'w unedau mwyaf elfennol. So enghraifft fan hyn, newn ni cwpl o'r rhain agor, mae gyda chi grym, a mae grym yn cael ei nesur mewn niwtonau. So mae niwtonau yn ei ffordd mwyaf syml. Chi'n edrych ar y rafaliad mwyaf syml chi'n gallu cael am grym. So mae F yn MA. Mae'r mas yn cael ei torri lawr mewn I kilograms. Mae kilograms yn uned sylfaenol. A mae A, sef y cyflymiad, acceleration, yn cael ei torri lawr I metr yr eiliad
wedi cael ei sgwaru, meters per second. So, na beth yw'r Newton yn yr unedau mesur sylfaenol mwyaf elfennol yw kilogram meters per second squared. Okay. Homogenaidd, newn ni enghraifft ar hwnna'n yr ymwneud. Scalar vector. So, o ran gallu diffinio nhw, mae rai fo chi'n gwybod bod scalar dim ond a maint. So, maint yn unig. A mae vector gyda chi, a mae vector yn gallu cael maint a cyfeiriad. Disgwch hwnna. Dwysedd, mas dros foliwm, a bod chi'n gwybod bod mas mewn kilogramau, foliwm mewn metr pwer i 3. A hefyd bod chi falle yn gallu newid o kilograms mewn i grams, a falle bod chi yn gallu newid o centimeters cubed mewn i meters cubed hefyd. Yn yr adio vectorau, so byddwn ni'n gweud, enghraifft, mae chi 6 Newton yn mynd i'r dde fan hyn, 8 Newton yn dod lawr, bod chi wedyn gallu torri hwnna'n lawr i cael y grym cyd-effaith. So defnyddio Pythagoras byddwch chi'n neud am rhywbeth fel la. Okay, mae hwnna'n enghraifft i chi fan hyn, o fel i gweithio Pythagoras mas. Falle bod chi yn gallu defnyddio'r ongl na hefyd. Okay, ni gweithio mas beth yw'r ongl. So defnyddio SOCA TOA. Cydrannau vectorau. Mae'r cydran vectorau, mae 2 fath o cwestiynau maen nhw'n gallu gofyn fan hyn. Mae un yn cico mewn ar y moments, mae'r llall yn cico mewn pan ni'n siarad y biti symudiad o unrhyw beth. So newn ni edrych ar fel i rhoi cydran vectorau. Moments, mae'na'r testyn mwyaf byddwn ni'n gweud sydd yn ffiseg sylfaenol. So mae gofyn bod chi'n gwybod moment yn grym gyda'r pellter perpendicular, okay, o'r colen, a fel i defnyddio hwnna mewn enghreifftiau. Cofiwch bod moment yn cael ei rhoi mewn Newton meters, okay, torri'r hynna i gyd lawr i'r mwyaf sylfaenol eto. Mae'r hyfaliad yna gyda chi yn eich taflen data. Gwybod beth yw'r egwyddau'r momentau, testwch eich hunan. So, os mae rhywbeth yn cydbwyso, balanced, okay, mae rai bod chi'n gwybod bod y crymyd effaith yn 0. Hefyd, bod y moment cyd-effaith o amgylch y pwynt goffo bod yn 0. So, chi'n gallu gweud hwnna bod y swm o'r moment anti-clockwaidd yn hafal i'r swm y momentum clockwaidd. Hefyd, gwybod bod unrhyw gwrthrych bod gyda fe rhywbeth ni'n galw'n craidd disgyrchiant, centre of gravity. So, os oes ydych chi fel beams, okay, o fewn y beam na, lle bod gyda chi saethau'n dod o pob ran, ni'n cymryd y pwynt canol ble mae'r pwysau i gyd yn gweithio o amgylch, a wedyn o'r pwynt na ni'n galw hwnna yn craidd disgyrchiant. Felly na'r pethau, mae rhaid fod chi'n gwybod, top eich pen, testwch eich hunan ar y tudalen yna. Y taflen ddata sydd gyda ni fan hyn. So, gyda gyd yn siarad beth i cael hyfaliad a gweld os mae fe'n homogenaidd, okay, homogeneous. So, beth ni'n neud fan hyn yw testo gyfer yr unedau sydd gyda chi, enghraifft. So, beth sydd defio fan hyn yw gwrthiant, resistivity, hyd, a mae gyda fi yr arwynebedd. So os fi'n torri'r hynna i gyd lawr, fel chi'n gallu gweld beth sydd gyda chi, maen nhw'n gwmws yr un peth o 2 ochr. Egni. Mae egni, gwaith wedi cael ei wneud, gwaith i'w egni. So fi'n torri fel lawr yr arfaliad. Mae egni cael ei mesur mewn joule. So beth gallai gweud am joule yw fod y grym gyda chi, torri grym lawr, y grym yn hafal i mas gyda cyflymiad. So mas yn kilograms, meters per second square gyda chi am y cyflymiad, pellter mewn metra. So mae joule yn cael ei torri lawr i kilogram, metr, sgwar i'r
metr gyda metr. So na'r mwyaf syml chi'n gallu rhoi siŵl. Na gallech chi fod yn gwneud na gyda unrhyw un o'r rhofaliadau, so un enghraifft arall chi, gwyda'ch bod chi'n cymryd homogenaidd i hwn, gwyda'ch bod chi'n cymryd C cos F lambda, cyflymder, torri'r amledd lawr, so mae amledd yn cael ei mesur mewn hertz cyffredin, ond dyw hwnna ddim yn rhywbeth mwyaf sylfaenol chi'n gallu cael. So beth fi'n wneud yw troi amledd mewn i 1 drost amser. So na pham fi'n rhoi 1 drost eiliad metr gyda fi. So fyna fi'n checo'r dwy ochr, maen nhw'n hafal ar dwy ochr. Right. Edrych ar fectorau, beth dylech chi'n gallu gwneud o ran gwaith adolygu. Beth sydd yn ni fan hyn yw, os oes gyda chi grym fan hyn am y ongl o 30. Ffordd mwy syml o cofio adolygu hwn yw, os mae grym gyda chi, mae fe wastad wedi cael ei wneud mas o 2 grym. Felly, beth byddwn ni'n meddwl amdano fe yw fod grym gyda elfen vertigol a mae gyda fe elfen lorweddol hefyd. So, pan chi'n edrych ar grym, disgwyl yn yr grym hyn fan hyn, mae'r grym na wedi cael ei wneud mas o un lorweddol, so fi'n cofio fe fel F cos 30. Beth fi'n cofio yw bod y cos, os cofiwch chi crush, mae'n sef bod hwn yn crysio'r ochr yna. So os chi'n cofio F cos am yr un lorweddol, a wedyn am yr un vertigol sydd gyda chi, sydd lawr, so beth sydd gyda ni fan hyn. Beth sydd gyda chi fyna yw F sin 30. So mae pob grym wedi cael ei wneud mas o 2 grym. So mae hwnna'n mynd i fod yn handi iawn pan mae'n dod i siarad am moments. Yn moment, fel wedi sôn am beth moment yw grym wedi llosi gyda pellter. Beth sydd gyda chi mewn sefyllfa ble mae moments gyda chi bod chi'n gallu gweithio mas beth yw y grym clockwaidd. So byddai'r grym clockwaidd gyda ni yn mynd lawr ar yr ochr dde, a mae grym anti-clockwaidd gyda ni ar yr ochr chwith. So o fyna, pan mae tensiwn gyda ni o fewn system, mae'r tensiwn sydd mewn y cebl, ni'n troi fe mewn falle i'r grym lorweddol a'r grym vertigol mwyn gweithio beth yw'r moments mas. Pan mae'n dod i moments, be mae rai fod chi'n cofio eto fan hyn yw fod gyda i gyd mae grym cyd-effaith gyda chi am rhywbeth sydd yn cydbwyso. So mae grym cyd-effaith yn 0. Hefyd, be mae rhaid i chi cofio yw fod mae'r moment net o gwmpas unrhyw colyn gorfod bod yn 0 mwyn bod rhywbeth yn cydbwyso. So, cofiwch hwnna, gallai hwnna fod yn gwerth 2 marc mewn arholiad. Hefyd, os maen nhw'n gofyn i chi beth yw'r egwyddor o gyfer momentau, so byddwch chi'n gweud, os yw gwrthrych mewn cydbwysedd, balanced, mae'r moment cyd-effaith o gwmpas y colyn yn 0. So mae'r un o'n pethau mae rhaid i chi dysgu o cof, maen nhw'n gallu bod yn gwerth cwpl o marcau sy'n mewn arholiad, a fel fi wedi gweud o'r blaen, mewn arholiad mae tua 20% o'r marciau yn cael ei rhoi neu lle ar diffiniad neu ar gwaith bod chi yn cofio. Felly mae rai fod chi'n dysgu y pethau yna. Right. Enghraifft i chi, 2 farc fan hyn mewn arholiad. Mae'n gofyn i chi beth yw'r gwahaniaeth rhwng vector a scalar. So byddwn ni'n gofyn i chi. A byddwch chi'n ateb. Mae scalar gyda maint yn unig. So chi'n gwybod hwnna. Enghraifft o scalar, so beth sydd dim ond maint. Mae amser. Amser cael ei mesur mewn eiliadau, dim ond maint sydd gyda fe. Pellter cael ei mesur mewn metrau, dim ond maint sydd gyda fe. Tymheredd
gradd Celsius, gradd Kelvin, dim ond maint. So beth yw vector? Byddech chi'n gweud. Mae gyda fe maint a mae gyda fe cyfeiriad na'r gwaniaeth. Dysgwch e. Enghraifft o vector, byddech chi'n gweud, yw grym. Achos mae grym gyda maint a mae cyfeiriad gyda fe. Enghraifft arall chi, bydde cyflymiad. Metr yr eiliad sgwâr, ond bydd e mewn rhyw cyfeiriad. So, felly, enghraifft clasur, dysgwch rhywbeth fel. Right, pan mae'n dod na re i cymryd grymoedd a bod chi'n gallu rhoi grym vertigol neu lorweddol. So, enghraifft yn ein hyn, mae gyda chi 40 Newton, mae'r Newton na yn grym lorweddol. So, mae'n gofyn i ni gweithio mas beth yw'r tensiwn sydd gyda ni o fewn lead key mewn ffordd. So, byddwn ni'n gweud fan hyn, grym lorweddol yw T cos theta. Crush. Felly, os byddwn ni moyn gweithio mas y grym sydd yn y lead y key, byddwch chi, y grym lorweddol yw T cos theta, a mae hwnna yn 40. So, T yw'r grym mae fe'n tynnu gyda. So, cofiwch, marc yn cael ei rhoi am rhoi rhifau mewn, am newid. A mae gyda chi 50 Newton. So, bydd ni'n ôl am hynny, just am 1 munud. So, beth sydd gyda chi, cofiwch, mae grymoedd yn cael ei wneud mas o 2, wastod yn cael ei wneud mas o 2 grym, yr un lorweddol a'r un vertigol. So, yn yr achos hyn, mae rhywun yn tynnu sled gyda cyflymder cyson. So'r cyfeiriad mae'n mynd i'r dde. So'r grym lorweddol sydd angen os byddech chi moyn gweithio mas gwaith. Achos gwaith yw grym llosi gyda'r pellter sydd yn perpendicular. So fyna byddwn ni'n defnyddio 280 cos theta 35. Mae'n sy'n mynd yn, mae gyda ni 3 grym, ond mae'r 2 grym, un yn mynd lyfynu a 1 grym yn mynd i lawr. So beth fi'n gallu wneud yw gweithio mas y grym cyd-effaith yn syml am y 2 na. So, just tynnu nhw'n cael y 2, a mae'r 5 ar ôl gyda fe. So, mae ble fi'n defnyddio Pythagoras i gweithio mas y grym cyd-effaith. Felly, ar ôl fi gweithio y grym cyd-effaith lan y lawr, mae nhw'n 2 llosi gyda 10 i pwer minus 4. Y grym i'r dde yn 5, 10 i pwer minus 4. So'r grym cyd-effaith trwy defnyddio Pythagoras. Setio'r Pythagoras i gyd lan. So isradd o hwnna. Neu gallwn ni gweithio fe mas. Byddai'r ateb gyda fi fyna. Hefyd, os byddwn ni moyn gweithio mas beth yw'r ongl, mae gyda fi dewis fan hyn o sol catoa. So beth fi'n disgwyl ar, mae gyda fi yr ochr agos, mae gyda fi'r hypotenuse, fi wedi gweithio mas, so fi'n mynd defnyddio K.
So agos dros yr hypotenuse, yr agos yw'r 5 llosgi gyda 10 i minus 4, a mae gyda fi'r hypotenuse fi wedi gweithio mas. Okay, so wedyn byddwn ni'n bod mewn i'r calculator a gweithio mas beth yw'r ongl byddwch chi'n defnyddio. Mae hwnna'n werth cofio bod chi'n ymarfer beth fel hyn. Rhaid bod chi yn actually gwybod pwy bwtwn ar y cyfrannell i gwasgu, i cael cos to the minus 1. A gweud mae hwnna wedyn o lorweddol. Okay, from horizontal na'r ongl i fi wedi gweithio mas. So, yna cwbl o enghreifftiau i chi o defnyddio crymoedd. Right, hwn o'n i'n gweud, nodwch egwyddor momentau, sylwch, mae 2 marc amdano hwn. Right, so mae hwn yn just yn ffaith, mae rhaid i chi dysgu bethau. Mae top y cof chi. So felly, beth yw'r egwyddor moment? So mwyn cydbwysedd, balanced, so os mae'r pethau yn cydbwyso. Mae'r moment net. Moment net yw overall. Okay? So os chi'n tynnu'r moment clockwaidd a'r anti-clockwaidd bant o'i gilydd, fe fydd yn 0. Mae'r moment net o gwmpas unrhyw golyn yn 0. Na beth yw'r egwyddor moment. Yn y cwestiwn nesaf, beth sydd ni fel yw cuboid bach hyn, a mae fe wedi creu taro a mae fe'n tilto. Mae ar ogwydd. Mae gyda chi'r peth hyn ni'n galw'n craidd disgarchiant. So pwynt yw e, a ar y pwynt na, mae pwysau y bloc hyn i gyd yn gweithio ar y pwynt na. Mae'n neud yn syml i ni i sort of edrych ar system. So os mae ni rhywbeth fan hyn sydd yn tilto, a mae'n gweud yn y cwestiwn, mae hwn yn mynd i fynd nôl mewn. Os fi'n disgwyl yr ochr chwith a ochr dde, os bydd hwnna yn tilto nôl, mae'n rhaid bod y moment yn fwy ar un ochr i cael i symud nôl. Os bydde hwnna yn tilto i gyd i'r ochr arall, bydde hwnna'n meddwl bod y moment yn fwy ar yr ochr dde. So, yn y pwynt hyn fan hyn, byddai'r colyn gyda chi yw pwynt ble mae y blocyn bach yn twtsia y ddeiar. So, pam mae'r bloc yn mynd nôl i sefyllfa vertigol os chi'n gadael ei fynd. So, mae'n rhaid fod y moment, mae'n rhaid fod y pwysau y bloc i'r chwith, mae fwy o pwysau i'r chwith o'r craidd disgarchiant. Yn creu moment yn fwy. So gallwn ni weid mae'r moment yn gwrthglocwaidd yn fwy. Na beth yw'r moment bydd yn glocwaidd. So, mae hwnna'n enghraifft bach werth i chi cofio abyti pa mae pethau yn cydbwyso neu os mae rhywbeth yn symud nôl. Okay, gyda cymorth diagram sydd gyda ni fan hyn. Beth yw ystyr moment o amgylch pwynt? So, fi roi pwynt bach mewn. Labeli, mae dy fi'r grym, gyda fi pellter. Byddwn ni'n gweud o ran gwaith adolygu, cofiwch bod y grym a'r pellter gorfod bod y pellter perpendicular. So mae dy fi 90 gradd rhwng y grym a'r pellter. So, yn part B sydd dy fi fan hyn, mae dy fi'r colyn, a mae'n gweithio fi cymryd moment o amgylch y colfach. Mae'n gofyn i dangos bod y grym F hyn.
bod y grym yn hafal i 200 Newton. So, ar hyn o bryd, mae fe yn sefydlog, so mae'r moment anti-clockwise a'r moment clockwise, maen nhw'n gydbwys i gilydd. So, beth fi'n mynd i wneud fan hyn, mae rhaid bod 'da fi y grym vertigol ar y pwynt mwyn gweithio'r moment mas. So, os i fi'n gweithio grym vertigol o pwynt, cofiwch beth fi'n neud yw F sin theta. F cos theta yw'r lorweddol, F sin theta yw ostod vertigol. So, fi nawr mynd i seto lan yr hafaliad am moment ar y dwy ochr. So, grym ar y pwynt na bydd F sin theta 0.4. 0.4 achos na'r pellter sydd â fe. A bydd hwnna'n hafal i'r moment clockwise. So, ar moment clockwise bydd fi'r 22 llosi gyda 1.8. A bydd gyda fi yr 12 Newton gyda'r pellter i'r glyddyn am hwnna'n 0.9. So, os fi'n symleiddio pethau, bydd y pethau yn dod mas yn 196 Newton. Beth gallen nhw'n wneud yw, maen nhw'n licio gofyn am y llaeth, yw beth yw'r grym lorweddol falle bod gyda chi ar y colfach. So os byddwch chi'n neud na, byddwch chi'n gallu defnyddio F cos theta, chi'n gwybod ar F nawr. So bydde fe'n 196 cos 40, a bydde hwnna wedyn yn rhoi y grym lorweddol mae'n rhoi mewn. Enghraifft arall chi, mewn geiriau, yr hafaliad ni'n defnyddio i gyfrifo moment. So mae moment grym o amgylch y colen, neu o amgylch pwynt, yw grym a mae'n llosgi gyda pellter, ond watchwch beth chi'n gweud fan hyn, dy'r pellter perpendicular i chi'n defnyddio. Okay? A mae hwnna pellter perpendicular i'r pwynt. Enghraifft i chi arall o, mae gyda chi colin ar y pwynt na fyna. A mae eisiau bod ni yn gweithio mas i profi bod y moment yn 8 Newton per metr. Okay, so, mae gyda ni y moment clockwise a mae gyda ni moment anti-clockwise. So, am y moment clockwise, beth byddwn ni'n defnyddio i grym gyda'r pellter perpendicular. So'r grym ar y pwynt na, mae'n dangos i fi yw 52 Newton. Y pellter, na'r sylwch da hwnna yw y pellter perpendicular. Okay, mae'n 90 gradd gyda fi fyna. So bydde hwnna'n profi bod pwysau'r ffenest tua 8 Newton per metr. So nawr, os byddwn ni'n goffo gweithio mas beth yw F. So achos bod popeth ar hyn o bryd yn cydbwyso, fi wedi gweud bod anti-clockwise moment a clockwise moment, moment clockwise, moment anti-clockwise yn hafal i'w gilydd. Fi wedi profi bod yr un clockwedd yn 8. So mae'n weddol syml nawr i ddangos bod yr un lorweddol. Sylwch pam fi wedi defnyddio 0.58 achos na'r pellter perpendicular. Okay, fi'n ôl am hwnna jyst am 1 munud. So beth oedd dyfu fan hyn
oedd dy fi'r pellter perpendicular byddwn ni yn gweithio mas. Na ble mae'r pwynt 5.8 gyda fi fyna. Mae'n anodd mewn sefyllfa fan hyn yn berffaith i gweld pwy pellter a pwy grym sydd yn mynd gyda'i gilydd. Okay? So, byddwn ni'n gweud y peth mwyaf pwysig i adolygu yw bod chi'n adnabod pwy pellter sydd yn mynd gyda pob grym. Yn berffaith, mewn sefyllfa ble mae ongle gyda chi, mae fe bach yn anodd i weld. Ond wastad triwch meddwl am mae rai fod y pellter a'r grym bod y pellter yn perpendicular, so gradd 90 i ty ble mae fe'n mynd. Okay. Eto, mae gyda chi fan hyn cwestiwn sydd yn dangos gwaith dysgu. So mae gyda ni 2 marc fan hyn o gyfer gwaith dysgu. So fan hyn, beth yw'r amodau sydd eisiau gyda chi? Gyfer equilibrium. So gyda gyd, mae'n gwybod bod dim grym net o gwbl gyda chi. So mewn dim grym net, gwydwch bod ydych chi 5 Newton, 2.5 Newton yn mynd lan, mae rai fod gyda chi 10 Newton wedyn yn dod lawr. Hefyd, os oes rhywbeth mewn equilibrium, mae'n gofyn bod dim moment net. Okay. So, yr moment clockwaidd yn hafal i'r moment anti-clockwaidd. So, na'r amodau, os oes unrhyw beth mewn equilibrium, mae'n mynd yn balanced. Right, mewn fan hyn, mae gyda fi disgwyl ar y diagram. Felly gweld wrth disgwyl ar y diagram bod fi yn goffa gweithio mas falle tensiwn sydd mewn y cebl hyn. Felly, mae'n gofyn i fi i cymryd y moment o gwmpas pwynt priodol. So, y pwynt priodol fel arfer yw'r colyn ble mae rhywbeth yn gallu symud. So, beth fi'n disgwyl ar fan hyn, yw mae y sain hyn sydd gyda fi yn mynd i tynnu fe lawr a mwyn yn mynd i fod yn clockwaidd, a be mae'r tensiwn yn y cebl na mynd i wneud yw chosi fe fynd yn anti-clockwaidd. So, mae'n rhaid fy rein 2 yn hafal i'w gilydd. So, os fi'n disgwyl ar rhoi'r hafaliad, seto'r hafaliad lan gyfer beth fel hyn. So, mae'r moment clockwaidd yn mynd i fod yn 240 llosi gyda'r perpendicular. So, yna 90 gradd gyda chi mewn hyn. So, mae'n 240 llosi gyda 2. Am y moment anti-clockwaidd, mae gyda fi y gwrth-clockwaidd. Mae'r pellter yn 1.4 metr. Beth fi'n meddwl nawr, beth yw y grym vertigol hyn? So, dylech chi'n clico, beth i fi adolygu yw mae grym perpendicular sydd yn gweithio lan, neu grym vertigol, wastod yn F sin theta. So, F bydd y tensiwn sydd gyda fi mewn yn y gwifrau yna. Na ble mae hwn yn dod o. Just dros hwn yn to gyda chi. Mae 2, pob grym yn cael ei wneud mas o 2 grym, sef yr un vertigol a'r un lorweddol. So, os chi moyn y grym vertigol, bydd wastod yn F sin theta. Matiwr wedyn o gallu aildrefnu. Cofiwch mae marc yn cael ei roi am rhoi rhifau mewn yn y hafaliad. Pwysig. Yna'r gweithio mas. Felly, fi'n gobeithio beth fydd wneud yn weddol gloi fyna gyda dangos beth yw'r pethau sylfaenol sydd eisiau chi yn ffiseg, yw yn gyda i gyd, mae'n rhaid fod chi yn gwybod y 6
uned gyfer mesur sylfaenol. Mae rhaid fod chi'n dysgu'r yna. Yr ail beth yw mae rhaid fod chi'n gallu cymryd hafaliad, a gyda'r hafaliad na bod chi yn torri pob gwerth mewn i'r unedau mwyaf sylfaenol. So gallech chi fod yn ymarfer hwnna fel gwaith adolygu. Os mae fe yn homogenaidd, fe dylech chi gweld bod yr unedau ar y dwy ochr yn mynd i fod yr un peth pob tro. Nesa, os byddwn ni'n gofyn i chi beth yw scalar, byddech chi'n gallu gweud bod scalar dim ond a maint gyda fe. Os byddwn ni'n gofyn i chi beth yw vector, byddech chi'n gallu troi rownd a gweud mae vector, mae gyda fe maint a mae gyda fe cyfeiriad. Enghraifft o'r doi, scalar, byddech chi'n gallu gweud tymheredd, byddech chi'n gallu gweud amser, byddech chi'n gallu gweud mas. Os chi'n gweud am vector, yr un mwyaf yw grym, a neu gallech chi fod yn gweud cyflymiad, unrhyw beth sydd doi nhw gyda nhw. Cofiwch wedyn am vectorau, mae pob grym yn cael ei wneud mas o 2 grym. So, unrhyw grym mae'n cael ei wneud mas o'r un vertigol a mae'n cael ei wneud mas o'r un lorweddol. So, os chi moyn yr un lorweddol, fydde wastod gyda chi, beth yw'r grym na, F tensiwn, beth yw e, bydde fe'n F cos theta i cael hwnna, a wedyn os ydych chi'n grym fan hyn, a chi moyn y grym vertigol, bydde hwnna wastod yn F sin theta. Okay. Gwaith dysgu, mae rhaid fod chi'n cofio os oes gyda chi moments. Mae moment wastod yn cael ei wneud, cael ei diffinio gyda grym, gyda'r pellter perpendicular, unedau Newton pob metr, a wedyn marciau wastod yn cael ei rhoi am esbonio beth yw'r egwyddo'r moment. So os byddwn ni'n gofyn i chi beth yw'r egwyddo'r moment os mae rhywbeth mewn equilibrium, fe fyddwch chi'n gweud mae'r grym cyd-effaith arno fe'n 0, a byddwch chi'n gweud mae'r moment cyd-effaith o amgylch unrhyw pwynt hefyd goffa bod yn 0. O ran craidd disgyrchiant, centre of gravity, os oes dych chi unrhyw gwrthrych, a mae'r gwrthrych na gyda chi y pwynt craidd disgyrchiant, mae pwysau hwnna i gyd yn gweithio o amgylch yr un pwynt na. So, enghraifft, mae gyda fi gwyder, bydd y pwynt gyda fi fan hyn o craidd disgyrchiant o lle yn y canol. So, os i fi'n tilto hwnna, a wedyn gadael ei fynd, os mae hwnna yn mynd nôl, so tilto nôl, hwnna'n meddwl bod y moment ar yr ochr hyn yn fwy na'r moment ar yr ochr arall o'r colen. Os byddwn ni'n gadael hwnna i fynd fyla, a mae'n troi carw i toplo, hwnna'n meddwl bod y grym ar ochr hyn, a llosi gyda'r pellter o'r colen yn fwy, felly mae'r moment ar yr ochr hyn yn mynd i chosi fe i cwympo drosto. Tro ar ôl tro, eto o ran gwaith adolygu sydd gyda chi, wastod cofio gyda'r taflen data sydd gyda chi, bod chi'n cyfarwyddo'ch hunan gyda ble mae'r hafaliadau. So beth o'n i'n gweud eto gyda rhywbeth homogenaidd, gyda chi fod wneud hwn gyda unrhyw un o'r hafaliadau hyn, gyda chi fod yn ymarfer torri nhw lawr yw beth yw'r uned mwyaf syml sydd gyda chi. So mae rai fod chi'n gwybod beth yw uned pob peth o fewn y dudalen hyn. So, er enghraifft, gwrthiant egni yw joule. Dyw joule ddim yn uned sylfaenol, felly fi chi torri fe lawr. Chi'n meddwl eich hunan, reit, beth yw'r hafaliad sydd yn torri rhywbeth lawr? Disgwyl eich weld, mae grym gyda pellter gyda chi.
egni cael ei mesur mewn joules, felly fi gallu torri grym lawr i MA, a M yn kilograms, odi mae'n uned sylfaenol. Mae cyflymiad yn metr per second squared, odi mae'n uned sylfaenol. Metr eiliad gyda chi. Pellter yn cael ei mesur mewn metr, odi y metr yn sylfaenol. Ail drosto un enghraifft arall gyda chi. Yw bod chi yn defnyddio e-sgol F lambda, cyflymder metr eiliad, doi nhw yn sylfaenol. Mae amledd ddim yn sylfaenol oherwydd hertz. Dyw hertz ddim yn uned sylfaenol, so fi'n torri ar amledd lawr. Torri amledd lawr i 1 dros amser. Mae amser yn sylfaenol. Mae tonfedd gyda fi mewn metr, mae hwnna'n sylfaenol. Disgwyl o'r dwy ochr, mae gyda fi rhywbeth sydd yn homogenaidd. Felly, fi'n gobeithio wrth dangos y gwaith ein hyn o'ch chi, bod chi nawr yn gwybod beth yw'r pethau sydd eisiau adolygu o cof i fod yn llwyddiannus yn cael marciau yn yr ochr sylfaenol o ffiseg. Os oes unrhyw cwestiwn gyda rhywun sydd yn fyw, gallwch chi fod yn teipo hwnna mewn ar y chat a gallai falle ateb e, ond diolch am wrando.